Oto Co, znowu mamy seria Nowato i Bienieko bawi się i uczy. bawię. Ostatnio, będąc zachęcony jedną z tych reklam, które bardzo denerwują, Sławomir ostatnio śpiewał, znalazłem na jakimś chińskim sklepie Wago. Znaczy, ale to nie nie Wago. Wago. Wago, a nie nie Wago. Wago, tylko Tak jak jakby... buty Adidasy, ale nie Adidasy. No. No i co się okazuje, to jest chiński, taki coś, Bardzo fajny na rozgałęziacz, można powiedzieć. ale jest jeden minus tego. Wkładamy go, jakoś słabo i tak, Zacisk. zaklikamy. I wyrywamy. Wkładamy do Wago prawdziwego. I nie da rady. Nie ma wyrwać. szans go wyciągnąć. To To jedna, teraz mamy jakaś prawdziwe. druga seria. To nie jest prawdziwe. To nie jakaś, ale prawie że... A, ta szczypie. U nas nawet mamy te klapki takie podobne, widzisz? Mhm. Zerżnięte jeden do jednego. Teraz kto od kogo zerżnął? No tak. A teraz Mamy jeszcze tutaj... jakieś inne seria. Takie Wago też są, nie? Podobne. No mam w torbie. A Ty, ten, Dawid, O! czemu my nie mamy tego wago? ty, ten trzyma. Masz, Ten- tu mówię jakie, tylko żeby Te lepsze. musimy mieć wago. Te, Robimy test, do zobacz. takich rzeczy. Ale puścił, ale to chyba... Puścił. A weź, podaj to, co ja ci dałem. Albo to. Takie prawdziwe wago? No. No jak się mocno zaprzesz, to też wiesz, ale nie tak łatwo jak w tym, bo to tu ten w ogóle nie trzyma. Pytanie jest... Oczywiście my tego nikomu w domu nie zamontujemy, bo to nie ma testu oczywiście tam. No to No. wypaduje... Czyli wniosek jest taki, żeby nie kupować wago, nie wago. No, Ale chcesz? Raczej przestrzegamy przed zakupami. Chłopie, No. chłopie. A tu Raczej piątka, przestrzegamy przed zakupami takich rzeczy, które nie mają dopuszczenia do stosowania. No nie no, jest różnica spora. Jest. Niby to samo, a może nie to samo. Jakieś takie dziwne blachy tu są. No, ta różnica tkwi w szczegółach W cenie. i w cenie. A to Bo tak, jak najbardziej można kupić, nie? Tylko Ale nie używać. nie używać. Radzimy nie używać. Żeby nie dostać się do kryminału. do tego, No nie, tu trzyma, widać, że trzyma. że może izoluję od nowa chyba, bo on już jest taki... Gdzie ma te nasze? Simko? A, kabel bez kabla. Wyciągnąłeś go. Czekaj, teraz, który to jest ten? On też wychodzi. Gdzie to jest właśnie różnica? A mamy zwykłe wago, takie trójki, nie klikowe? Tu są chyba. Takie wciskowe to u mnie w torbie. Mamy czwórki na przykład. Wago zwykłe. O, to jest zwykła wagowa. To są praktycznie identyczne. No zobacz, nawet... No niemalże identyczne. Nie ma. No i tu... O, nie ma szans tu wyciągnąć. A tu zobaczcie, tu jednak... Mimo, że on już jest taki chrypowaty i to pomaga mu, to on wypada bez większego problemu. Więc to chyba nie jest dobre rozwiązanie takie. Możemy przeznaczyć to na nagrodę dla kogoś. Nie do używania, tylko do posiadania. Posiadanie. Do domu, do majsterkowania może do tego, żeby się wypalić albo coś. Jak ktoś jest dobrze ubezpieczony, to może się używać.